Boma lavomeza kuti ili ndi ngongole ya 40 billion kwacha ndi kampani zomwe zikumanga nyumba za apolisi ndi asilikali. Apolisi kumchinja alanda matumba achimanga oposa 1800 omwe anthu ena amazembetsa kupita nawo mdziko la Zambia. Kampani ya Malawi Post Corporation ati ngongole yake yafika pa 11 billion kwacha. Msamasewero nduna za masewero wati pakufunika ndalama zoposa 1 billion kwacha kuti malo ochitirapo masewero osambira ku Kamuzu Institute for Sports ambe kugwira ntchito. Tsopano nazi nkhani zimwe atsatanitsatani. Boma lati sinapereke ngongole ya 40 billion kwacha ku kampani zomwe zikumanga nyumba za polisi ndi asilikali. Mneneri mu nduna za malo Stanley Khondo Yachepa wati boma ndodzipereka kuthana ndi ngongoleyi. Wapampando wa komiti yona zachitetezo mchigawo chakumwera kummawa Abaris Mkandawire wati andi chikhulupiriro choti boma latsopanoli limaliza nyumba ziponena kuti nyumba zabwino zimalimbikitsa achitetezo. Kuchokera kuTyolo Luka Beston walimba ripoti yomwe akuwerenga Kenford Mdima. Boma linayamba ntchito yomanga nyumba 10,000 za asilikali ndi apolisi mdziko muno, pomwe nyumba zosachepera 100 ndizo zimayembekezeka kuti azimange ku Luchenza kulikulu la apolisi mchigawo chakumwera kummawa, koma ntchitoyi idayima chaka chatha. Mneneri wa unduna wa zamalo Stanley Khondo Yachepa akuti kuyima kwa ntchitoyi sikukutanthauza kuti sipitirira, ponena kuti idayima kamba kavuto la ndalama. Ankhondo Yachepa ati mavuto azachuma achedwetsa kulipira ntchito zomwe kampani zomanga nyumbazi zidamaliza kale, zomwe zapangitsa kuti ngongole ikwere kufika pa 40 billion kwacha. Padakali pano wapampando wa komiti ya zachitetezo mchigawo chakumwera kummawa Abaris Mkandawire wati akukhulupirira kuti boma limaliza nyumbazi, ponena kuti nyumba zabwino zimalimbikitsa achitetezo. Ati simikizira kuti makobiri apezeka komanso project imene ipitirira mpaka zonse zimene zinakonzeka pa plan imene eke. Chofunikira kwambiri kuti achitetezo azikhala nyumba zabwino, chifukwa ndi mbali imodzi pa chizungu amati motivation. Anyama achitetezo akugwira ntchito yotamandika kwambiri. Ntchito yomanga nyumba za asilikali ndi apolisi inayamba mchaka cha 2014. Apolisi mboma mchinja alanda matumba achimanga oposa 1800 ndi kumanga anthu atatu oyendetsa galimoto zonyamula katundu kamba kwaganiza kuti amasembetsa chimanga achi kupita nacho mdziko la Zambia. Mnini wa apolisi mboma mchinja alimbani mpinga njira wati chimangachi achilanda usiku wa dzulo pa nthawi yomwe oyendetsa galimotowa amadutsa nacho msewu wa Fumbi omwe uli kumalira dziko lino ndi mudzi wa Chikoka mdziko la Zambia. Abambo atatu oganizidwawa ndi Amphatso Biliati ochokera mboma adedza, a Derek Chiuza komanso a Naison Kamuona osochokera mboma la Lilongwe. Tinankhula na mpinga njira. Tagwira matraki atatu komanso lamanga oyendetsa matraki amenewa chifukwa chotulutsa chimanga chathu chotumira kuno ku Malawi kupita nacho ku Zambia opanda mapepa la chilolezo kuno kunjinji. Izi zachitika pamene CID athu anabisalira matraki drivers amene amadzera njira zachidule zosakhazikitsidwa zamadulira kumalira Malawi ndi Zambia usiku pa 28 January 2026. Ntchito yagwitika pamene ena anzathu ofuna kwabwino tisinakhulupirira kuti anthu ayamba kudzera njira zamadulira kuzemba apolisi pa roadblock. Pakadali pano takhumisa chitetezo chathu kuno kunjinji tikuchita mapatrols mowirikiza pamodzi ndi chitetezo wathu mu njira zovomerezeka komanso njira zosavomerezeka, komanso takhumisa chitetezo cha kuboda komanso tupanga chipikition ma roadblock kuti titeteze chakudya cha Malawi. Matraki amene ya pa nthawi ya manyamula matano kwana 30 omwe ndi pafupifupi matumba 600. Matraki wandi ya mtundu wa Scania NE4346 Freightliner CZ7392 komanso Freightliner ina NS10393 kumangidwa onse akaonekera kubwala milandu posachedwa. Alimbali mpinga njira mnini wa polisi mboma mchinji. Bata silinabwerere ku kampani ya Presken Limited uchikwawa komwe anthu akhamukira kampani kuchita zonetsero atikusonyeza kusakondwa ndi mmene kampani ikutayira nyasi zake. Anthu wali izi zikutsatira kupitirira kwa kusefukira kwa nyasi zomwe ati zakhala zikufika mnyumba zawo komanso kutulutsa fungo loyipa. Polankhula m'malo mwa ochita zonetsero za Love Mochambo wati anthu onse achoka pamalopo mpaka madandaulawo amveke. Emmanuel Chibwana ndi zambiri. Anthu okuyakakana pa chipata cha Presken kuno kuchikwawa akudyeratu, ndipo anthu amene wakufunitsitsa kuti kampani ya Presken yauze zogwirika pa nkhani ya zonyasa zomakhala akutaya mwachisawawa ndirali. Pano ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akutsogolera nawo ntchito imeneyi, amene wanda
Sylvester Anamiwa pano tili pa ndondomeko iyo ili pa stage yanji pano pazafika pa inde zafika pona kuti ngati sitimvana apo bwino tikhatu mwachezera pano koma chikupiro chilipo mukuziwa kuti masiku awiri apitawo kunabwera nduna koma chimene chinavuta nduna zija zinkangoyankhula pa anthu akhala kunamizidwa kwa zaka 10 zapitazi ndiye kubwera kwatimonesa kuti zimene ayankhula zigwirike tipake tinabwera pano kuti tipange mbindikiro umenewu kuti tigwirizane tipange mulozo kuti pozafika siku lakuti akhala nyasi zawo pozafika siku lakuti anthu akhala kuyamba kulandira ndalama zawo kwa anthu awa avutika kwa zaka 10 zimene zapitazo ndiye panopa tikudikira bwana mkubwa kwa boma lino kuti abwere azatifotokozere kuti tiyenda bwanji kupita chisogolo koma ndife okondwa kunena kuti boma komanso nthambi zosiyanasiyana zapereka chilango ku kampani koma chilango chimene chikubweretsa funso limodzi kuti mwayilamula kampani kuti isiye kugwira ntchito pamene kampani panopa ili pa holiday timati off season ndiye kuti zoona ndi kuti lamulo ligwira ntchito kapena mungofuna mungotinamiza ndipo peza kuti masolo asitedi ali pano ife tionetsesa kuti chilungamo chichitike koma koposaposa anthu avutika kwa nthawi yayitali ndipo ife sitilola ngati bungwe la sidedi kuti anthu azibwera kuno aziphwanya maufulu anthu aziononga chilengedwe tipe kuti iwo akuchita ntchito za malonda ntchito za malonda zilemekeza maufulu anthu makamaka miyoyo ya anthu choncho chilichonse chichitike kuno chichitika poyera kufikira wina aliyense amene obwera pano athandizidwe moyenerera komanso alandire azimene akuyeneka kuti alandire ndimene zilili ndithu kuno ku Chikwawa ku Presken ndimene zikukhalira titamve kodi zikhala motani kumapeto kwake kwa zonse takalipa nkhani ngati omwe anthu ochita business zing'ono kulimbi mu mzinda wa Blantyre lero anakhamukira ku ofesi abungwe lotola misonkho la MRA kwapeka kati amadandaulo okhudzana ndondomeko yatsopano yotola misonkho yomwe bungweli likukhazikitsa. Mlembi wa gululi Achisomo Roger wawuzazodai kuti ndondomekoyi yomwe ikuyembekezeka kuyamba pa 1 February chaka chino ndiyopsinja anthu ochita malonda. Tinayankhula ndi Roger. Nkhawa zathu zimene tinabwera nazo ku MRA kuno ndizonena kuti kuli system imene akupanga launch pa 1 ya invoicing. Ndi nkhawa zathu zimene zonena kuti anthu aku MRA akukhala kutiimbira mafoni ndikumatifunsa mipamba yathu nthawi imene tinayamba ma business komanso mpamba wathu tinatenga kuti ndiye tinaona kuti zinthu izizi ambiri amene tili mulimbi tilibe mipamba yeniyeni timayendera ngongole komanso ma business athu tikumana ndi zambiri zimene zili zokhoma pomwe pano mwina limodzi la vuto ndi forex sili kutopeza forex kuti tiode katundu so bringing in misonkho yatsopano tiona ngati kuti zivulaza ma business athu. Ndondomeko imene panalibepo ndi yatsopano ifa ndondomeko yakunena kuti katundu athu tikaoda tikafika naye pa board adzimika mu system ya MRA azidziwa kuti ngati neyo ndini ma trouser 400 kutandozo ndilibwe mwaoti ndikhozotenga trouser imodzi kwa patsankolo anga chifoti trouser nero sadzilonda kuti kodi yapita kuti ndipo msonkho wake walipiridwa motani pamene katunduyo ndamuyipira kale imene malowa mdziko muno komanso platform kumuyipira pa boda ndini misonkho ambi imene malipira ku shopping komayipira rent ni malipira withholding tax so tini misonkho ambi imene malipira and this is a new misonkho mino kubwera. Mlembi wa gulu la ochita business kulimbi Achisomo Roger ndipo mmodzi mwa akuluakulu bungwe la MRA Agrey Balawe wati madandaulowa awaunikira. Ngati MRA petition meta ilandira tikakhalano pansi kukambirana ma issues amene ali petition imeneyo then kwayankha tizindikire kuti iwowa abwera lero inde system yamba kuyenda pa 1 abwera lero kofunika kanthawi ndithu kuti tikambirane ndipo tione kuti tayankha bwanji. System imeneyi sikuti nchachilendo kwenikweni koma nchokuti poyamba tinali ndi EFD imene imangoyang'ana VAT sipano panopo tili ndi EIS imene ziyang'ana pafupifupi misonkho yonse. Ubwino wa EIS ndokuti izithandiza taxpayer izithandizaso MRA kuti zizindikira kuti ma taxpayers athu akupanga bwanji ma transactions amene akupanga komanso information keeping amene akusungira information according to their trade. Mmodzi mwa akuluakulu bungwe la MRA Agrey Balawe mukumvera nkhani pano pa Zodiac Mundine sibongirisi yambo toneso mitu yake. Kampani ya Malawi Post Corporation yati ngongole yake yafika pa 11 billion kwacha. Boma lavomeza kuti ni ngongole ya 40 billion kwacha ndi kampani zomwe zikumanga nyumba za polisi ndi asilikali. Apolisi kumchinji alanda matumba achimanga oposa 1800 omwe anthu ena amazembetsa kupita nawo mdziko la Zambia. Ndipo mzamasewero nduna zamasewero wati pakufunika ndalama zoposa 1 billion kwacha kuti malo ochitirapo masewero osambira ku Kamuzu Institute for Sports ayambe kugwira ntchito.
popita ndi nkhanizi kampani ya Malawi Post Corporation yati ndi ngongole ya 11 billion kwacha. Mkulu wa kampani Angel Banda wati bungwe likuyesetsa kukonzanso ntchito zake kuti lizitumikira Malawi moyenera komanso zithandize kubweza ngongoleyi. Abanda anena izi dzulo pomwe akuluakulu a bungweli amakaonekera komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofatsa nkhani yomwe mpiringo walemba ripotiri. Kampani ya Malawi Post Corporation yavomereza kuti ili ndi ngongole yomwe yadutsa 11 billion kwacha tsopano. Mkulu wa kampani a Angel Banda wati akhala sakupeza phindu kamba kakusagwiritsa ntchito bwino ndondomeko yokonzanso ntchito za kampani ndi cholinga chofuna kubweza ngongoleyi. Iwo avomereza kuti kampani yawo ikugwira ntchito mwachikale ngakhale dziko linasintha paluso la makono. Iwo apempha boma kuti lidzigwiritsa ntchito kampani yawo pofikira Malawi zomwe akuganiza kuti zitha kudzutsanso chuma cha kampani yawo. Panopo kampani yoti wanga malosi koma timafuna kutembenuke kuti iyambe kupanga maprofit makamaka itembenuke iyime payokha kuti iyambe kupanga maprofit itayima payokha. Pakana pano wapampando wa komiti yoona za mauthenga komanso zofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo a Kingwell Liphuka nawo akuti pali kufunika kokonzanso ntchito za kampani kuti iyambenso kuyenda bwino. Mbali yake katswiri pachuma a Ebel Mweniwanda walangiza akuluakulu a kampani kuti awunikire ngati ntchito za kampani zili zofunikabe pakana pano pomwe mpikisano pa nkhani zotumiza komanso kulandira katundu wachuluka muno m'Malawi. Ikhale pasi iganizirepo makamaka kwakukulu kuti kodi business yawo yayikulu pali pano ndi itiyo ndipo angachite motani potengeranso mpikisano umene uli pansika pali pano. Mwina akupatula chabe mukuona business yawo kapena ntchito zawo boma likanatengerapo mwayi poganiziranso mwina nthambi zina za boma zimene zitakuphatikizidwa ndi Malawi Post Corporation kapena kumagwira ntchito limodzi kuti mukutero papezeke mwayi woti Malawi Post Corporation ikuthanso kupita chitsogolo muzochitika zake. Kampani ya Malawi Post Corporation yati inasiya business yawo yonyamula anthu pa basi kamba kuti samapeza phindu mwa zina. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Nthambi yoona zangozogwa mwadzidzidzi ya Dodma yavomeza kuti ikumana ndi mavuto pothandiza anthu omwe akhudzika ndi ngozogwa mwadzidzidzi chiyambireni nyengo ya mvula ya chaka chino kumanganso nyumba zawo. Mkulu wa nthambi ya Wilson Molen wati pakufunika 8.4 billion kwacha kuti athandiza anthu omwe akhudzika ndi ngozi mboma la Nkhotakota lokha. Malinga ndi Molen makhonsolo onse 29 mdziko lino akhudzika ndi ngozi pondiza kuti boma la Nkhotakota ndilo lakhudzidwa kwambiri. John Poka Uni andizambiri. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Wilson Molen wati kuthandiza anthu omwe akhudzika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti ayambirenso moyo wawo ndi ntchito yovuta kamba kuti imafuna ndalama zambiri. A Molen ati nthambi yawo ikanatolerabe uthenga kuti ione kuchuluka kwa ndalama zomwe zifunike kuthandizira anthu omwe akhudzika kuti amangenso nyumba zawo. Koma iwo ati ndalama pafupifupi 4.8 billion kwacha ndi zomwe zikufunika kuti athandize anthu omwe akhudzika m'boma la Nkhotakota lokha kuti ayambirenso moyo wawo. Kamba ka izi a Molen ati nthambi yawo tsopano ikuyika chidwi popewa ngozi zogwa mwadzidzidzi maka polimbikitsa malamulo omwe alipo othandizira kupewa ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi cholinga choti achepetse mavuto omwe anthu amakumana nawo. Ife ngati Dodma takhala tikuthandiza mathandizo osiyana-siyana makamaka mathandizo azakudya kuti anthu aja akhale nchakudya chifukwa izi zikachitika zimasokoneza wina aliyense. Pakadali pano a Felix Washoni omwe ndi mneneri wa Malawi Red Cross Society bungwe lomwe limathandiza kwambiri pa ngozi zogwa mwadzidzidzi wati nawonso akanasakasaka ndalama kuti athandize anthu omwe anakhudzika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kuyambiranso moyo wawo. Tidakayankhulabe ndi abwenzi amene amatithandiza kuti mwina athe kutithandizapo. Malinga ndi nthambi ya Dodma manja pafupifupi 36,000 ndiwo akhudzika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi chiyambireni nyengo ya mvula ya chaka chino ndipo kuti anthu 40 ndiwo ataya miyoyo yawo. Ndine John Paul Kayuni. Ofesi yoona za chisamaliro cha anthu mboma akasungwe dandaula zavuto la zachuma lomwe ati lusokoneza ntchito zofuluwana mbomali. Wachiwiri kwa mkulu wa ofesi Chisomo Kalumo wanena izi dzulo pa msonkhano umene anali nawo
ophunzitsa ogwira ntchito zotetezana komanso magulu amayi. Akalumwa anati ngakhale pali vutoli ofesi yawo mogwirizana ndi atsogoleri a mderalo akwanitsa kuthetsa maukwati ana okwana 23. Zambiri mu ripoti yomwe alemba Abubakar Kanjoka kuchokera kwa Asante. Wachiwiri kwa mkulu ona za chisamaliro cha ana mboma la Kasungu Achisomo Kalumo wati kuchepa kwa ndalama zopita ku ofesi kukukhudza ntchito zake monga kulondoloza ana omwe akuchitiridwa nkhanza komanso kufikira anthu ndi mauthenga aufulu wa ana. Kasungu ndi wankulu kwambiri ndiye kuti tifikire pena paliponse ndi ma resources timene timakhala nato ngati office kapena timene timalandira ngati office timakhala tochepa kwambiri ndiye tikamakhala ndi ma partners ngati amene wawo timakhala ngati relieved komanso ndiye kuti ntchito yoteteza ana imachitika mosavuta kwambiri chifukwa timakhala ngati kuti tatengezana. Padakali pano mkulu wa bungwe la Knowledge Elders Youth Share a Frank Mwale wati bungwe lawo ndilokhudzika ndi nkhanza zomwe ana kukumana nazo mboma la Kasungu. So ntchito ya iyi ndiye yayikulu kwambiri imene KIZ yokha pa singakwanitse kulimbana nayo. Ndi nkhondo yayikulu ndiye timafuna kuti tikhalepo ambiri ndiye timaphunzitsa makomiti ngati Child Protection Committee komanso Mother Group kuti azikatithandizira kuthetsa maukwati m'midzi muja. Mawu ake Nyakwa Kapyanga yayamikira maphunziro apadera omwe bungwe la KIZ linachititsa ponena kuti athandiza kuti adindo akhale ndi upangiro osiyana momwe amachitira poyamba pa nkhani za ufulu wa ana. Mugawo lachitatu la chaka cha 2025 boma la Kasungu linalembera maukwati a ana okwana 1136 pamene linalemberanso milandu yokwana 669 yokhudza nkhanza zogonana ndi ana. Kenford Mdima kuenga ripoti menero mzamasewero unduna zamasewa wati pofunika 1.5 billion kwacha kuti malo osambira omwe ali ku Institute for Sports mzinda wa Lilongwe afike poti atha kugwira ntchito. Izadziwika pamene nduna zamasewera Patricia Wiskesi inakayendera malowa lero ponena kuti tsopano chidwi chawo ndi choti amalize ntchito yomanga malowa. Padali pano contractor yomwe yomanga malowa wati ntchito yomanga malowa idafika pa 55%. That project had stalled. Aquatic Center ndi modzi mwa facilities ochepa kwambiri osati Malawi mokha komanso mu SADC region yonse ni maiko ochepa kwambiri amene ali ndi facility ngati imeneja. Dandaulo lathu ngati boma ndilonena kuti project ija yakhala nthawi yayitali kwambiri isanamalizidwe kotero kuti chifukwa chakuchedwa kumeneku kukutanthauza kuti mtengo omwe udayikidwa kuti tikhonza kuyamba project ija ndikumalizira ukupita unkilankira patsogolo komanso zikutanthauza kuti ma structures amene akumangidwa pamene paja ayamba tsopano kuonongeka tisadayambe kuagwiritsa ntchito chifukwa chokuti akhala nthawi yayitali atangomangidwa asanamalizidwe asadayambe kugwiritsidwa ntchito. Ndiye ife ngati boma ngati unaona zamasewera tili ndi chidwi chachikulu kuti tionetsetse kuti project ya Aquatic Center ikidwe ndalama ipatsidwe ndalama mu budget yomwe ikubwera yomwe iyambe pa 1 April ndicho linga chonena kuti center ija tsopano imalize kuti tikwanitse kuitsekula kwa Malawi komanso kunjako kuti anzathu ena akhoza kubwera kumazagwiritsa ntchito facility ija. Pali ngongole ndithu yayikulu pamene paja yodutsa yapafupifupi 1.5 billion. Tsopano pali dongosolo lonena kuti ma project ngati amene aja tsopano apita kuma district councils ndiye ife tili ndi chilinganizo chonena kuti tikhale pansi ndi anzathu a Ministry of Finance komanso anzathu wakundunaona za maboma ang'ono kuti tionetsetse kuti project ija ayike ndalama zokwanira. Nduna zamasewera Patricia Wiskesi abasonde pa mtsizo pa nkhanizo matisana siyane na